Phlik koi. Monjoy Reang, Lobonsora Village Panchayat antargoto. Tini patimung wngmani abo bo jaga patimung. Patimung wngkha Bijoy Master Para to Ganga Mohan Para. Khe abo turning o ni sa down tongo. Aro o chini malkhung accident wngwi tongo. Tamo gari bai wngkha accident wng? Abo khe Bolero pickup gari abo. Hingke Bolero pickup o obo to passenger sotoman to gari ya. Gari ya. Hingke obo bahai obo to mal gari se. Hingke bahai khe o bai bai khe passenger soto. Aboni bisoy no chini sani hingke khub dukher bisoy. Karon chwng bo prosasonik level o dabi khaio. Chini dige bai jate passenger gari Commander ba Max jate cholachol khe chwng passenger permit gari je kono somoyo pho je gothona wngpho chini upokar wngma abodima gari no chwng dabi khaio jate prosasonik level o pho abodima gari mayani man bepar o. Je patimung phuru khorok bwswk aphuru je wngkha gari o tongmani? Abo 42. Total aro o je kanima 43 jona, 43 jona ni bisingo khorok bwswk, khorok bwswk injure wngkha? Totally injure wngwi ma khe bo emne 28. 27, 28 jona wngkha. Hingke tabuk 27 jona ni bisingo tabuk 27 jona joto oro tongbaio na refer rwjakha? 27 jona ni bisingo refer thangnai ma tao swkang thango soi jona, soi jona ni bisingo keha thwiye thangha. Tao apatoto all miliye tre tin jona thangni hinyo totally. Khorok bwswk refer rwkha? Totally tao noi jona wngkha. Bo jaga refer rwjakha? Abo Khulai o thango, prai koyek jon khe bo GB o no ma sokha. GB o khorok bwswk refer thangkha? Tao GB o bortomano keha thang tongo. Ye khorok bwswk thwikha? Thwini ma khe dui jon thwikha. Keha khe bo je abo accident wngmo jaga o no pura khalas khe thwikha. Tre keha khe bo refer ni rimo loge o no Khulai hospital no thwikha. Hingke je jaga thwimano bo tamo bwrwi je chwla? Je jaga thwini abo khe bo Lokhoboti Reang o, bung khe bo 18 bosor. Bung tamo bini? Lokhoboti Reang. Bwphani mung khe ha Jobin Rai. Bini kami khe bo jaga? Bini kami khe bo Pushparam Para. Hingke tei khorok bwswk thwikha tabuk jora? Tabukni jora o tre keha refer rwma Khulai hospital o tong. Khulai hospital o? Khulai hospital o. Hingke tabuk je oro tabuk thwng je oro je mangpili o je kwsamani, je khoroknwi je tabuk dead body twlang tongmani, hingke obo hingke nongni o je patimung wngmani oro ni da? Abo oro jaga. Aro jaga. Hingke obo khe tamo o hospital o thwi na Khulai o thwimani? Khulai hospital. Lama se jaga o. Lama o thwio, jaga o. Bo jaga thwikha bo lama o? Accident. Abo je accident wngo Ganga Mohan to Bijoy Master Para abo down aro jaga no thwio. Je jaga accident wngo aro jaga no thwio. Thik jaga o khorok bwswk thwikha? Thik jaga o kaisa thwio. Hingke tabuk je khoroknwi je tabuk je dead body twlang tongmani, oborok khe borok thwimani? Tre kaisa khe tre keha khe bo aro Khulai hospital o thwikha. Refer rimani Khulai hospital o thwikha. Hingke tei khoroksa hingke? Tre khoroksa hingke bo abo accident wngmo jaga o thwikha. Tabuk to aro khoroknwi dead body tong na? Dead body tongo. Tabuk khoroknwi no obo na? Bwrwi masa chwla masa. Hingke je o je chwla bini bumung khe tamo? Bindarai Reang, bwphani mung khe bo Napui ha Reang. Hingke nongni ayang o je kami lama rok khe nongni bahai kamini? Kamini, sorry, lamani bepar no sani hingke sa khub chini osubida klai tong. Karon je somoyo watwi rok phai hingke pisla onek sotorko. Tre future o bo chini bwdwi khe wngthangma lama tong, abo chwng sa dabi khe, dabi khe. Hingke tabuk je BJP je IPFT je sorkar tongmani, hingke norok haste haphangno norok tamo kok kwchana muchung? Sorkarni bisingtwi le tma sani je bortoman chole tongma le koi bo hai abo level no chole tong kaham kheno. Hingke lama rokni kunu subida ni oborok ni norok kunu kok kwchana muchung? Lama ni bisingo khe chwngno fix khe rimai khe hamnai hiye chwng betha khe joto mile ma uansuk-laio. Hingke twi rokni to subida tongo ni? Twi ni bisingo le ekdom sani khe ekdom bortoman o ta o ang tongmani jora se twi ni yakni mani bepar le ekdom twi mani laiya. Tabuk nong kami o tamo tamo osubida? Ta o chini kami ni bepar o le school ni pho sani khe school ni bepar ek number somosya chini ekdom master rok keha phano kaham khe class khe paiya. Tei dui number khe bo current pho osubida. Ta tin number khe bo twi, char number khe bo current ba jabatiyo chini osubida. Ek number chini lama. Hingke oborok tei norok kuno jaga norok block rok kuno norok memorandum rijak? Memorandum ri phano abo mai sani. Hingke je kamini je neta rok tongmani bongno sajak da? Lama rok khe ridi rok. Samale sajak biskang agami rok sa kaham khe khenai abo khe kok riya. Takhukni bumung khe? Monjoy Reang. Kami khe? Kami khe Lalkumpara, Lobansora Gosora Lalkumpara. Takhuk bumung tamo? Joliram Reang. Kami khe bo jaga wngkha? Kusihampara. Tini je patimung je wngmani, hingke o patimungo nwng bo tongmani? Ang aro sole kwrwi, ang khe bini yakguo ulugo phaikha, aro pho slap phaikha chwng abo gothonano chwng slap phaikha. Khe prothom chwng phaiha, aro o station wngphiha chini Lobonsoran le station. Aro o duita gari tongo, malgari, khe duita malgari o chwng bak bak khe kadi hiha. Bak bak khe kalai di hiye chwng salai thok ha, salai thok khe bung swkang phaikha, bo gothona wngnai gari, malgari. Bung swkang phaiha lama bo chaya. Bibinno lama ekdom chaya chini ajang Lobonsora side o lama kwrwi. Onek tabuk jora se bo kosto mosto khe pho wng tongo watwi season rogo. Bibinno wng tong phuo watwi season nukba watwi season o le chwng le Bijoi Mastom jora bara gari pho se thangmaya. Ajang le tabuk bai khe bwsa wng ha hinkhe abo chini Kusihampara rok le aswk bosor ka hin 100 bosor ni upor pho wng ha. Aro pho tini kwrwi chwngno lama kaham khe chwng wngya kho. CPM sorkar 25 bosor phai pha, aphuk pho kwrwi kho, Congress pho chalok phiya, tabuk BJP phai phiya, tini kwrwi siddhanto se chwngno la ya kho, abo chini lama tabuk o jak tang ya kho lama kisa wng tong kho tabuk chini. Lama tak it soling da na haino It soling wngya kho ajang chini digi le, Bijoi Mastom jora it soling wng ha, hingkhe ajang bad baki Pusiham Pusporam ajang le it soling ya kacha rasta emni JCB bai temporarily sisa wai twi moskho. Hingke je tini je patimung je wngmani, omo hai to, omo to Bolero pickup gari, omo to mal gari si, omo to mane borok twlangma gari ya. Hingke obo je borok tangwi twlangjak kha, omo hai khe gari, tei alka gari kwrwi na tamo? Tei alka gari kwrwi, chini thale passenger sonai bo kwrwi, bo ya khe chwng le kaya no yokya. Bo mal gari sob somoi bung se laiso to, chwng bono se ma kao. Chini kha khe passenger gari pho kwrwi, thang pho thang ya, amo ye chwng le apod bipod, bono no chwng le ma suthuo. Bo Bolero pickup no no chwng le nai super bai ba a khe se bwkha le ma tong kho. Aswk lama kwcharma 25-26 kilometer ono pocha hoye him phiyok nai ba. Ang bo ye chwng boro no ma kao. Hingke je ta lama hamya je wngmani, hingke oboni bagwi tamo sana muchung nwng? Lama hamya ni ba o samchumo khe batma. Je tin jaga pho chwng beng jaga le chwng 30 meter, 4 meter pho beng jaga le pa pi chwng to chini tribal tongmo jaga hingke brake khiye tini kwrwng ye bekhe kacha rasta khiye wngphi tongo. Chini bak panda o chwng chini bru tongmo jate rokom chwng phano nwng to joto tu wainai ha hiya o wai yakho, wainai ha hiya o wai yakho, tini kwrwng ye bo lama no la yakho, semai semai chi kam ta o, semai chi tang mano se tini kwrwng ye muha pho khe yakho khe ye abo lama no kacha rasta khiye khe te o ta o. Hingke tini je patimung wngmani je o gari, hingke o gari number nwng sasai man? Gari number rok le ang pho samaya, abo rok no ang bebosta. Hingke driver khe bo jaga ni? Driver khe aini para no. Bung tamo driver ni? Dutirai Reang hiya o, bini bupha khe bo Talmoni hiya o. Bung pho bengya. Bini kami khe bo jaga? Ang bai palno para khungsa aini para o no. Pusiham para o no. Hingke bo tak bo jaga o? Ta o bung khe Pusiham no tongnai wngnai bung, ang pho rekhlai phai haba ta o le no. Para no tongnai wngnai. Hingke tabuk norok tamo nai, norok tabuk case rinai na tak norok, mane bini hoite mane bo case riyawi bo joto khorcho basa longnai tak norok tamo nai, norok case rinai na tamo? Case riya ba bekhe yok chini aswk gothona khe wngphi thamo dui jona borok bo thwi tha hingke aswk tre 25-26 jona ma bo pa se doctor wngpai tongkho kaham de hamya de abo pho se sapai maya kho. Khe ta ayung ha khulai o, khulai wngching o GB hospital o huyaknai refer yaknai abo phaini biyong ha se. Buno pho brekhe wng samaya kho, hwnkhe boro ro o joto tongo, hwnkhe aro khulai pho tre tin jona de char jona khulai hospital o pho tongkho. Borokno pho hamsuknai hin pho samaya, hamsukya hin pho samaya, bole. Khorok bwswk tong ta khulai hospital o? Khulai hospital o ang sibi mon jora o tin jona. Tin jona. Obo tamo phungo da refer hona tak sargo refer hone. Phungo refer, ang pho tongo abo loge yono. Hingke tei kubun jaga, kunu jaga tei alka sakham nokrogo refer rijak da? Tre role riya yakho je phungai thanai ma, ayung wak choti hinai bung keha GB yo hoya ha. GB yo rojak kana, boyos bwswk ma bini je GB yo nai? Bini GB hoy mo 12 bosor, 18 de mo. 18. Kani akho. Bo khai tamo mani je GB mani bini injure tamo nai tamo bo borok dukhu man tamo. Bini khe bo bohok bo se bo aswk twi khe ekbar gram pla wng thaha bo, ekbar pla wng thaha. Bohok tong ha hinkhe. Ang bo ye buno bo bachenai bo samya kho, bacheya bo samya kho. Regular khupo lahai laiye ma tongo, brekhe wng ha wng ya, hamnai bo samya kho, hamya bo samya kho. Hinkhe norokno tabuk je norokni patimung je tongnai norokno kebo chubanai hinwi kebo nokno kok rijak do tongo ta? Ehe, keha bo chubanai hinwi kok rinai bo kwrwi kho. Hinkhe tabuk je gari bai je tak je dead body twlang tongmani, obo khe nokni bektigoto hoite twlang tong na kebo chubachu rwi twlangjagwi tong? Chubamo, ar khe chuba mi hinpho chwng sile siya kho, jepho party ni hoite dekhiye. gari thaiha hoyok kho. Aro o mondol president angno saruk hoidi. Aro Khulaini. Khulaini. Khulaini mondol president. Bung tamo bini? Bumung le mairuk yang tha je phone number moha se khuinang thango angno. Hwnkhe aro pho jang chini mondol o swngkhe sinai hinwi sao bo. Oro chini mondol o swngkhe sinai, Mohanlal Chakma no swngkhe sinai, ajani mondol president ni bumung. Hinkhe tak lamano tei tabuk je BJP je sorkar je IPFT BJP sorkar je tak je kwtal sorkar phaimani, hinkhe obono tei tak lama kaham khaina nini kunu kok da tong? Kau tongo kwma kwrwi phini. Chini BJP IPFT khe tao bortoman sorkar wng tongo. Ang bo ek chai rw mchungmo tma. Je khe bo lama no le dorkar. Lama, twi, current, school, tini kwrwngni se master se mwkhang nukgraya kho chini school le tongo. Abo dei wngmo bai, twi kwrwi wngmo bai, current kwrwi wngmo bai, jebo solar ba omo solar bai se chwng tao apatoto chwng solar bai se ma tongo. Aswk bipod hingye chini bo panda le sakhe kwbangma se phaio. Satro satri porenai bebosta kwrwi wngphimo bai, twi ho kwrwi wngphimo bai, abini khe current nanan siya kwrwi wngmo bai, hospital pharmacy kwrwi wngmo bai. Tini le bo accident se lumo nanan siya jate rokom antri chole tongphu pho Bijay master ode rok se asto jon noi jon akhe se chule lama o se swkang chi se thwi pai thangmo tongo. Amo e chwng lama dorkar nango, current dorkar nango, twi bebosta nango, hwnkhe school nango, je khengbo dispensary chini. O je accident wngmani, oboni bagwi sorkarni dus, na driver ni dus, na passenger ni dus rikha nwng, norokni mote saboni dus? Sorkar na driver rok? Kha chwng ke driver no pho dus ma hingmo tongo. Brake khumi driver rok no dus ma hing. Asihu borok ta twi di, hinkhe tre se twio. Aswk ta twi di, 10 jon, 20 jon khe le gari se kwrwi. Driver rok pho aswk se 10 jona, 15 jona khe thang thangya. Kom se 35 jon, 40 jon, 50 jon, abo khe thik wngha. Hinkhe chwng to ma kanai, abuiso ma kanai aswk 25 26 kilometer no chwng pocha bai bwrwi khe himai nai. Norokni mote ko driver ni dus? Driver ni dus. Ko passenger rok ni dus kwrwi da? Kwrwi. Tango passenger bipod wngkha tamo? Bipod wngnai tamo ba? Chwng gari o bisingo habya khaya khai sabo twlangnai sa chwngno. Hai da? Hinkhe tabuk je accident wngmani, hinkhe obo tabuk je driver tabuk bono tamo kok sana muchung nang? Bono kchaina muchungo, brekhe kchaina muchungo. Joto suk bo thwinai ma. Joto suk kosto kolongko khe wngnai rokno bo bung jater pa ma snam painai, hinkhe bo thwinai rokno bo borokni khoti proshno msa tung ayu, abo pa borok maya chaknai thwinai nai, tma khe nai, bibinno khe nai bini nuksing khobo brekhe chalao, aborok bo panda o pa bung bohon ma khe nai hinwi chwng khe san chwng aini bwkha bai, hinkhe aswk bura bidu khe ye borok pho phai ye bidu baba tala ni phaimo rok ar khe thwi phiya. Hothat o, hinkhe obo bo juaing twi di pipa tongma 18 bosor kota o se class 10 I card kanani hin se tini sinani aboni bagwi se bung phaikhlai tongo khe aboro se gothona wngo hin singkhe bini bak panda mma mpha aswk bibranto khe wngmo bai tre bibi se tongkho huknang tak pho khulai yosko bung pho samaya kho bungno pho tma jat wngnai hin se samaya. Pa bo le driver rokno bohon ma khe nai. Hinkhe jodi no bo khoti puron rimya khe norok tam nai nai bwskango? Bono ma case khe nai nang tongnai nang khe ba chwngba. Koita somoi accident wngmani? Emne 8ta de 8:30 wngnai nai. Hinkhe taksuk jora norok kunu case riya kho? Riya kho ta ole. Ang le riya de riya siya kho ang le. Ungbo Rubin loge nong phi ha ekta patient ni loge ang tongwi ang ma samya kho. Case khe kho. Case to khe riya kho. Direct case to khe kho. Police sogwi da? Police thang, ai nok bo thang hai. Hinkhe fire service thangjak da aphuru? Thango. Ambulance bo duita thango. Wngkha party wngmani oboni bwswk khon pore wngkha fire service sogwi kha? Adha ghonta rok no ang bwskang le phai abo phaimani ang pha siyam sa ghonta o so. Aro pho Dulsora o ang phaiya service bai malai rwo. Ambulance bai khe buro bongo pha malai rwo ang khe bo serious rok no twi biye phaiha. Borok laisa nang pai tha ang khe borok no hiye phaiya service no pho thang di hiyo. Aro jaga o sugwi ra di hiye borok no ang thosa yo. Police no pijonto se obo thana ni gari no pento jepho lai do donang ra di hi ang borok no pho dosari yo ambulance duita borok no pho dosari no hoyo. Ang to ang yak gung thang msa ghonta ha so ang lang pho siya. Lama. Mo takni bung tamo kha? Joliram Riang, Kusihampara. Chini kok tongma nai tongwi belai belai hambai.